Ay, mata na ka lang. Ay, mata na ka? Mata na? Ang dagway. Ang dagway mo lang. Nawong baw. Kabusara kayo lang natutok dari. Da. Saman. Ay, sus. Lab daw. Ay, sus. Ayaw daw. Ayaw ba? Isamukan. Ang ulo. Ang ulo. Ang ulo. Dili man na picture lang. Picture dia. Ay lang, kabalo ba daw kuno kamo Bisaya? Bisaya be? Bisaya. Ay, sa tulog na baby. Tulog na baby ka mo. Sige na. Tulog na baby. Sige na. Kanta be, tulog na baby. Bisaya. Kabalo na Bisaya. Ay lang. Bisaya na 'yon. Bisaya. Daot. Ay no. Bisaya. Ayaw ba? Ayaw. Nadi kay kabalo bil ay. Kabalo ka, Bisaya. Ina. Maayong hapon. Ina. Ina ba? Maayong hapon. Ayaw lagi. Naipapano mo. Abot Ala ka nagmugtok. Nagmugtok. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Gara. Ay, Te Arlene. Te Arlene. Nagkuhan siya. Sa halos sa tanan diya. Ipakita ba tama? Kita siya. Kita siya niyo. Na wala na yung snabil ay. Kita siya. Dako kay kang naong di tayo subog. Ang ganda. Pag-sub diya. Nati o yung mga aprot. Naputi ko na ka man. Naputi yung kalimutaw. Oh! Ay. Tama dun! Next, live. And? Yeah. Yeah? Kita dahil kanya? Oo, nakita ka niya, oh. Oh, dara si Isabel. Ay, Isabel, oh. Isabel. Da. Isa sa mukhang kayo, oh. Aray ba? Kamusta si Nandidi? istorya ha. Mura ko nag-istorya ko. Kamusta si Nandidi? Si Nakarding? Regards ko, no. Regards ko, no. Titi Didi. Ikaw ay kastingay. Si Marbilat, hay, at Tinita. Hello, Marvel. Hello, Marvel. How are you today? Gikan mi nanimba. Oh, tikugos o tikugos. Ay, lalang, no, lagi ba? Ayaw ba, ayaw? Ayaw lagi. Sumukan ko yung bihana niyo eh. Sa muka. Sumukan kayo. Na, Kuya Marvel, ina ba? Ano si Ate Arlene? Gwapa ko na yung mong apo di second. Ang kugos des ako. Ambisyosa. Ambisyosa. Ala, no, lalang bagoy na.
Gisabot ka na ng isa, oh. Ilalang mo, Hello Philippines. Ano ba, Hello Philippines? Sige na! No. Pistot ba ni? Kabukat-bukat at liog. Hello Dako na Philippines. dyan sa binat, eh. No. Ay! Tanaw mo ito tabi. Diyan may tanaw ni mo, imuha naman ka galingon. Gwapa ko na po ng apuhan. Gwapa. Gwapa, murag iri. Murag iriring. Pagwapa ta kay gikan mi na nimba. Hike mi. Dating tugnawa. Alam ka, Isabel. Oh, nangyam-id ka lang. That was cosmetic. Ay, sig lihok-lihok ka. Sa puto na aron na. Tawid siya mo. Saan ka naglantaw lang? Hmm? Ako, guro ng problema. Naluswad gano ka sa katugnaw. Tugnaw kayo. Ano ka naglanta si Isabel? Ay, Isabel. Hi. Hi. Palang lang. Palang lang ang... Sa puto na ron. Pak. Sapot na. Hop, sugod na. Sugod nagsapot. Da. Pangayoon ka nun, ti Didi. Mga yun Wala. Da. Na. Pangayoon. Na. Pangayoon. Na. Ay, sus. Dala ko na naman pag-uli niyo. Hey, Isabelle! Pag sure. Yan to. Isabelle! Isabel, papa. Isabelle! Ah. Bolle wang, hapsnoet bien. Hey, Ja. kan je nog eens voor jou of niet? Pap, ik ga eventjes alleen Ja, maar gaat er van die bank af, joh, er blijft niks van over. Nee hoor. Ja. Pap, ik wil een kusje. Ah, Isabel, papa. Mwah! Para sa gulo. Upaw. Oh, pauw! Ay, pag sure na. Oh. Nee. Kanang maliwat na ba dingding? Ay! Oh, piki day natin oh. Liwat na nako, oy. Papa, ik hou van jou, pap. Nou ja, wie... Ik hou van jou, alles, pap. Nee, schaats op televisie. Oh? Hallo Arjun daw. Huh? Hallo Arjun. Hoe? Arlene. Hoe is dat? Oh? Ja. Nee, ik live dan in de andere kant. Arlene. Ja. Arlene. Nu is de bestuurder nog langer zijn rijbewijs kwijt. En de politie houdt hem in de gaten, want hij zal ongetwijfeld opnieuw de fout ingaan. Yan, ang baby. Yan, ang baby. Remote. Remote, ang baby, remote. Ik weet het, daar aan dat kant. Yan, ito na. En dan Remote. Papa, kijk uit. Baby, jij breekt. Baby, jij breekt. Taro ka po ng ulo mo. op zoek naar die nummers 1 en 2. Nummer 1 Na. Da. Ik zie schaatsen. voorbereiden op de 1500. Dus erop. Hey. Hey. Ja, het is wel een beetje gespannen.
Napisa, oh. Napisa, oh. Yeah. Yeah, you say hello. Say hello. No, no, karon. Hello. Meron pang isa, oh. Take one pa kaayo, oh. Oh, to the finish line. Action! Acho! Action! Napakatalaga na daw. Nasa gilag, sup-sup, ti ay ginoko. Papa, Tutoy. Sige lang, Totoy. Sige lang, Totoy. Yeah. Daddy airport. Daddy airport. Wah! Wah! Ay, kamasi ka, Duy. Nadoy ko na doy. Bye-bye. Na. Pagsuo diha. Good girl. Bye-bye. Pling. Philippines. Philippines. Doing Philippines. Labo. Dadoy. Labo. In labo. In labo. Ang Duy. Labo. Say labo. Say labo.